Көмүс күһүн тиийэн кэллэ, ону кытта хортуоска хостооһуна. Элгээйи Бэрдьигэстээх сайылыгар таайым бу кэчигирэһэ сытар кып-кыһыл хортуоскалары хостоон үөрүүтэ үгүс. Элгээйигэ Бэрдьигэстээх күөл аатын сүгэр сайылыкка урукку кэмҥэ ферма үгүс ынаҕа көһөн тахсара. Билигин онно эҥкилэ суох үлэлээбит ыанньыксыттар, үлэһиттэр түөрт ыал буолан сайылыыллар. Максимовтар күһүн кэлэн тымныйан, сайылыктан кыстыкка киирбиттэрэ. Онтон бу күннэргэ сайылыктарыгар тахсан хортуоска хостооһун үлэтин ыыталлар. Ынахтарбытын ыыталаан боттут үүнээйибитин хомуйаары кэлэн олоробут. Постепенно то көһөн барабыт. Үс ынах ордорбуппут, үүт туттара түһээри. Ити бүгүн ороон оттолотон эрэллэр быһыылаахпыт да. Работник курдук буолла дьэ. Максимовтар күһүн кэлэн тымныйан, сайылыктан кыстыкка хайы-сах киирбиттэрэ. Ол эрээри бу күннэргэ хортуоска хостоору сайылыктарыгар кэллилэр. Ыаллар хортуоскалара бөп-бөдөҥ кып-кыһыл. Бу кыыстара Дунника соҕурууттан Росток питомник саайтан сурутан ылбыт сиэмэтиттэн өлгөм үүнүү буолар. Былырыын били хурутан ылбыта да аҕыйах устуканы. Кыралар этэ, ону олоппутум онтон онтум үүммүтүн уурбутум, сиэмэҕэ уурбутум да быйыл үүммүт бу үрдээхтик. Төһө оттоотугут? Төһө оттоотугут? Быйыл аһара уораары иһин бааста кыстыыр оппар бу үрдээх оттурга. Мин ытыамаҕа. Ол отуттан тахха түгэҕ оҥордубут. Үүнээ хайда үүннэ? Үүнээйибит аһара быйыл. Быйыл үрдээхтик үүннэ. Уонна тугэтиҥ баарса Отон курааннаата да быйыл үөһэ томтор сирдэр үүммэтилэр уолбаны оттоотубут ычча уу кытыыта үүнэн уонна былырыын оттум баар былырыын түөрт тахха түгэх ол тобоҕо турбутун тиэнним Ыаллар күннээх күнү былдьаһа хортуоска хостооһунун субуотунньугун тэрийдилэр. Кинилэргэ чугастыы олорор эдьиийдэрэ Дуунньа кытта көмө буолар. Хостоон бүтэн бу бырааппар көмөлөһөн кэлэ сылдьабын. Ынырык үчүгэйдик үүммүт. Москва туоҕун хиэмэтэ олох крупный баай буолар эбит. Эн хас куулу Мин уонча. Оҕолоргор ыыттыҥ. Хайылыкка билигин Евдокия инкубаторынан таһаарталаабыт кууруссалара хаала сылдьаллар. Эмтээх ымыыттаах перепелка Элгээйигэ киирбит. Ымыыттыыр кууруссалар диэн доминаннар эриэн уонна интэриэскэ диэн күөх өҥнөөх, бирюзовай өҥнөөх ымыыттаах Ухейлуй диэн китайскай порода этэ маннык туох хараҥа хара уонна уҥуоҕа эмиэ хара диэн эбит. Хараҕайым барыта хап-хара уонна ити буккаас нууча кууруссата ити баар нууча кууруссата диэн туспа ааттаах бэйэтэ эмиэ ред туох эрэ диэн. Сиэн уолаттар, кыргыттар сайын устата от оттоон, хотон көрсөн, үлэҕэ барытыгар бииргэлэр. Хортуоскаҕа икки сиэн уол көмө буолаллар. Уонтан тахха туох кээстиир быһыылаах, аны оһороҕорулун улахан. Эһээҥэ бэйэҥ үлэһиппаа дьоннор да? Уонна хортуоска хостуур дьаат. Ону кытта өссө тугу көмөлөстүгүт? Хотон көмөлөстүбүт. Дьиэҕэ. Хотоҥҥо тугунаҕыный? Ототтор биэхиин соһон биэрэн. Дьэ бу курдук тыа сирин ыала күнү былдьаһа үлэ үөһүгэр. Хата ити хурутуу хиэмэлэрин үүнээйитин өлгөмүн көрөн ымсыырдахпын. Саҥа күҥҥэ анаан Сунтаартан Тускулана Горохова, Кабельянова.